Tutaj. Wejdź tu. Ile jeszcze znaków? Jeszcze kilka. Tutaj. Ostatni znak tutaj. CZY powinienem ucisk. Tak. Dziękuję. Dziękuję za co? Canik. I ali. Ni balc webio COD wilut ni. A jesli pojcimi, tu kto ziti ym cajmi, biuro potnasca neobeknosk. Ciotka ziti ym kidis cajmowala. Chustna proszę. Nie mów o niej przy mnie. Pretrascam, nic robilem CKRZYWDY celowo. Tak czy inaczej. Zacznij się pakować, wyjeżdżamy dzisiaj. Cheesy. Mozemi wajechak ca tyczyn. Nie ma chustny. Zwariuję, jeśli zostanę w tym domu na dłużej. Chcę stąd odejść daleko. Chcę z tobą wyjechać. Zawsze jestem toba. Dziękuję Bogu, że jesteś ze mną, jesteś blisko mnie. Chustna, uratowałeś mnie przed uschnięciem. Chcę twojego wsparcia. Moje wyszparcie jest zawsze toba. Jesteś bardzo piękna. Nigdy nie patrzyłem na ciebie tak uważnie. Jeśli mówisz taki rzeczy, to faktycznie pójdę. Nie pozwolę ci odejść. Tak, powiem takie rzeczy. Naprawdę. Spakować się. Formysle OTYM. Powiem ci pocni. Odbierz telefon, mamo, odbierz telefon. Tak, Billu, powiedz mi, jak się masz? Mamo, czuję się bardzo dobrze. Billu, mam nadzieję, że do mnie nie zadzwoniłeś. Zaprosić nas na modlitwy za teściową. Mówię ci wyraźnie, że jeszcze nie przyszedłem. I teraz nie przyjdę. Mamo, przynajmniej mnie posłuchaj. Powiedz mi, co to jest? Mama, mam dla ciebie świetna wiadomość. Świetna wiadomość. Jakie wspaniałe wieści. Mamo, przeniosłam ten dom Tamana na swoje nazwisko. Naprawdę. Czy mówisz prawdę? Tak, mój prawda. Okej, teraz pozbądź się tej tamani. Tak? Co masz na myśli? Mam na myśli to, żeby ją wyrzucić z domu. Mamo, ona jest moja córka. Tu mój dom CZYJ, oboje beczeni w innym mieszkach. W porządku. Więc tak to jest. Pamiętaj o jednym, Billu, nie wybaczę ci. Mówię ci, żebyś się z nią rozstał. Po prostu to zrób i wyrzuć ją z domu. Śpojac moja mama, mój ci, chce ona becie ci prosić o wybaczenie. Ona nigdy tego nie zrobi. Jesteś głupi. To twoje nieporozumienie. Mama, posiadam wszystko kodu nie na licy. Posiadam tu. Uwierz mi, teraz musi mnie posłuchać. Tak.
Źle to oceniasz. Wiem, Mino, ona nigdy cię nie posłucha. Dobra mamo, nie ma tego, pozwól iść spróbować raz. Proszę. Dobra. Masz czas jednego dnia. Jeśli się z tobą nie zgadzała. Wtedy złapię ją za włosy i wyrzucę z domu, nie pozwalając jej nawet wyjaśnić, co się stało. Dobra mamo, po prostu przygotowuję się do przyjścia, Ale co? Ko powiesz ojku? On sie nic goci. Nie martw się, Magid nie może się odważyć mi się przeciwstawić. I tak nie musimy mu mówić prawdy. Powiemy, że Mina została przeniesiona. Dom na twoje nazwisko. I wyjechała za granicę. Mama? Jesteś bardzo inteligentny. Okej, rozlakcam się, do widzenia. Żegnaj mój synu, żegnaj. Świetnie ci poszło. Zachowałeś się jak syn Szamima. Przerywasz mi połączenie. Tyle urazy. Ale cię nie oszczędzę. Zadzwonię do niej jeszcze raz. Dlaczego dzwonisz ciągle i ciągle? Kochanie, dlaczego jesteś na mnie taki zły? Co to jest? Dlaczego do mnie zadzwoniłeś? Nie chcę z tobą rozmawiać. Dobrze, kochanie, nie rozmawiaj. Ale proszę, spotkajmy się kiedyś. Zamknij się i milcz. Nawet nie chcę widzieć twojej twarzy, rozumiesz? Ale kochałeś mnie tak bardzo. Dobrze, nawet jeśli to nienawiść. Ale musisz mi zapłacić koszt. Co to znaczy? To znaczy, że czas zapłacić mi kolejną ratę. Jaka rata? Koszt zdjęć. Po prostu zapłać za moje wydatki. I twoje zdjęcia. Będę je chronić swoim sercem. Ukryję je. Wicki, co ty mówisz? Dałem ci 5 lak chrupi. Moja miłość. Taka mała ilość nie wystarczy na twoje zdjęcia. Honor twojej rodziny i reputacja mają duże znaczenie. Nie mam pieniędzy, żeby ci dać, zrozumiane? Dlaczego? Gdzie jest twoja mama i twój kuzyn? Zapytaj ich. Wicki, opuściliśmy dom Aliego. Dlaczego? Co się stało? Kochał twoją mamę. I bardzo się tobą przejmuje. To moja osobista sprawa. I nie musisz już tu dzwonić. I tak. Nie będę. Dać ci jakieś pieniądze, jasne? W porządku. Umieszczę twoje zdjęcia w mediach społecznościowych. To nie obwiniaj mnie. Kochanie, masz bardzo mało czasu. Poczekaj na mój telefon. Wicki. Witam. Włożyłeś bagaż do samochodu? Tak, umieściłem.
Robist tu wszystko dla mnie? Il tuja praka becjeca klukona. Nie dla ciebie, ale dla nas. Jaka jest gwarania cekidi rosimi? Zapomnes o wszystkim. Dlaczego nie? Nowe wspomnienia, które z tobą stworzę. Wymarzę stare wspomnienia. Jesteś bardzo mili. Tak, jestem. Ale znacznie mniej niż ty. Chodźmy teraz. Co się stało? Nigdy o to nie prosiłem życia. To dlaczego mój los mnie tak oszukał? Żałuję, że nie posłuchałem Alego. Wtedy będę teraz żyć w innym świecie. Ali, tak bardzo mnie kochałeś. I co ci dałem w zamian? Co zwróciłem? Ty, co tu robisz? Nie widzisz? Zaraz idę spać. To idź spać do swojego pokoju. Otat. Tu jest mój pokój. Straciłeś rozum, jesteś szalony. Wstać stąd. Wy rzeczywiście chcesz obracatkować swój umysł. Jak się do mnie odzywasz? W ten sam sposób. Jak MAZ powinien rozmawiać ze swoją żoną. Mówię ci to po raz ostatni. Nie jestem twoją żoną. A ty nie jesteś moim mężem. Co robisz? Zostaw moją rękę. Powiedziałem, żeby zostawił moją rękę. Patrzeć. Nie jesteś przy zdrowych zmysłach. Będziesz żałować później. Zostaw moją rękę. Zamknij się i milcz. Jesteś moja żona, wie zachowuj się jak żona. Skąd cudem BYC delikatnym człowiekiem. Nie oszczędzać ci jaj. Stój, dokąd idziesz. Stój. Ostrzegam cię, nie zbliżaj się do mnie. W przeciwnym razie cię zabiję. Wyjdź z mojego pokoju. Nigdy nie myślałem, że okażesz się tak zły. Nie chcę zostać z tobą nawet jednego dnia. Wysiadać. Robist zle. Powinieneś mnie posłuchać. Otrzymam ci w dobrym humorze. Nie rób kroku do przodu. Mówię ci, że odbiorę ci życie. Wysiadać. Becjes carować. Wyjdź stąd. Wysiadać. Wysiadać. Wyjdź stąd. Becjes tak bardzo carować. Wyjdź stąd.
Bardzo si pomylidas tamana. Odslušides bidiego. Teraz zobacz co robi. Sprawi, ce becies mni wszystko blagak. Mama ma rację. Tamana jest bardzo uparta. Mni nic nas. Pomstcyce kasta tujac niwage. To jest nasz pokój. Przepraszam, że zarezerwowałem dla nas apartament wcześniej, żebyś mógł spać w pokoju, a ja w salonie. Nawiasem mówiak, nie ma problemu. Może mi coś tak radzem. Będę spać na sofie, możesz spać na łóżku. Nie, tu nie jest potrzebne. Lecz na locku. Co mówisz? Będę spał na sofie, ty połóż się na łóżku, proszę. Tu poczekaj. Zrób mi jedna rzecz. Mogę szwak po tej stronie. Śpis tutaj. Będziemy się dalej kłócić, proszę śpij na łóżku. Czas zapłacić mi kolejną ratę. Koszt zdjęć. Po prostu zapłać za moje wydatki. I twoje zdjęcia. Będę je chronić swoim sercem. Ukryję je. Co jest nie tak? Co się stało? Nic. Co może się wydarzyć? Ja wiem. Jesteś taki zdenerwowany z mojego powodu. Jaką jestem matką? Rodzice robią tak wiele rzeczy. Dla szczęścia swoich dzieci. I oto jestem. I zabrałem całe szczęście mojej jedynej córki. Czemu tak myślisz, mamo? Dlaczego nie miałbym? Odkąd tu przyszedłeś? Wiem, że nie jesteś szczęśliwy. Nie możesz tu mieszkać. Ania. I przepraszam od Ali. Wracasz do niego. A ty? O mnie. Teraz muszę tu mieszkać. Mama. Nie zostawię cię i nie odejdę. Gdzie ty jesteś, ja jestem tam. Jestem tam z tobą. Ale Annie, wiem, że nie możesz tu mieszkać. Ta społeczność, ludzie tutaj, środowisko. Córko, nie będziesz w stanie się dostosować. Ale mnie nauczysz. Mamo, cokolwiek się z nami stanie, stawimy temu czoła razem. Ale nie widzę łez w twoich oczach. Jesteś szalony. Jak twoja matka. Pozwól mi przynieść jedzenie.
Zjemy razem. Co robić? Jak powiem mamie Owicki. Ona już jest bardzo zmartwiona. Ale co jeśli Wicki zrobiła coś złego? Nie będę mógł pokazać się nikomu. Dobranoc. Ko. Ko tu jest? Proszę emnini big, okej. Mówiłem ci. Dość już tego. Mówiłem ci. Przepraszam. Okej, za sekundę. Posłuchaj emni. Polodzi tutaj, ja pójdę tam. Dużo lepiej. Dziękuję. Moja poduszka. Nie ma pieniędzy na moim koncie. Jak to możliwe?
Dzień dobry, menadżerze. Właściwie dostałem wiadomość z twojego banku, że nie ma pieniędzy na moim koncie. Ale jak to możliwe? Co? Mój mąż. Ale nie dałem mu czeku. Dobra, przyjrzę się temu. Nie mam pieniędzy na koncie. Czy Billu to zrobił? Billu. Billu. Tak, proszę pani. Gdzie jest Billu? Billu jest na zewnątrz, Zadzwoń do niego tutaj. ale ma ze sobą kilku gości. Jacy goście? Nie wiem, on mu pokazuje dom. Co masz na myśli mówiąc, że pokazuje dom? Pani, rozmawiali o sprzedaży domu. Pan z radością pokazywał dom. Jak śmiał pokazać mój dom komukolwiek? Wyjdź stąd. Teraz go nie oszczędzę.